Nu le gospel team an kal i kan tlawm ngai te rua lai ti khan ka ruat nain tuzan leinak bak i pumh caan kan hmaan he a um bak lo mu. Anmah hlam a tlai mi si ti awk dengmang khin a um mu. Le kan lawmhnak si. Cucun kan fale kan hawile vialte tuchun ah mi tampi na kan len ca tu ah khan kan khahnak si 50 dengmang gospel team an kal i van lawng ngai ding si nain a kan lengmi nanmah ruang ah a si. Si hmailei zong ah kan leng peng u timi zong kha van chim ka duh. Cuka hin Lian Lian zong a mui kan hmuh i kan thin a phang, zeitindah a um lai ti kha, zei thawngchia kan thei lai ti tluk bak in kan rak hngahmi si. Thlacamnak zong tu le tu kan campiak pengmi si le ti. Pathian nih damnak pek i kan Pathian cu damnak a kan petu Jehovah Rapha a si, kan sibawi ngan bik a si ti kha tuchun ah a thar in kan hmuh caah Bawipa min ka thangṭhat. Hmailei zong ah Pathian nih lam hruai seh. Cuticun tuzan lei ah hi bantuk caan ṭha kan petu Pathian a si. Lawmhnak Bawipa sinah kan chim ko lai. Cucun tuzan lei hi kan electric a rak rawk caah khan kan suimilam kha voi ah ka zawn lei kha a lang lo. Le sinain keimah suimilam ka hman ko lai mu. Voi a sau tuk la ti cu phak lem hlah u, tawi deuh tein kan chim ko lai. I thawngṭha hrawm ding i tuzan lei ka duhmi kai thimmi kan rel hmasat lai. Johan kuat khat a ngan 4 caang 19 in caang 21 nak hi rel ka duh. Kannih nih Pathian kan dawt cu Pathian nih a kan dawt hmasa caah a si. Mi zeimaw nih Pathian ka dawt a ti ṭung i a unau a huat ṭung ahcun amah cu mi lihchim a si. Zeicahtiah a hmuhmi a unau hmanh a dawt khawh lo ahcun a hmuh lomi Pathian cu a daw kho lai lo. Cucaah Khrih nih a kan fialmi hi hihi a si. Pathian a dawmi nih cun nan unau kha nan dawt hrimhrim hna lai. A dang pakhat rel ṭhan ka duh. Korin kuat nih a ngan 8 caang 8 in caang 9 he rel ṭhan ka duh. Phung zeihmanh kan chiahpiak hna lo. Sihmanhsehlaw midang nih zeitluk in dah bawmhnak lei ah an lung a thawh ti kha ka langhternak nih hin nan dawtnak hi a tak maw tak lo ti fianter sehlaw ka duh. Nannih nih kan Bawipa Jesuh Khrih vel kha nan hngalh ko. A rum nain nanmah ruangah sifak ah a cang. Cuti a can cu a sifahnak khan nannih kha rumter an duh hna caah a si. Ka zawn te ka van rel ṭhan lai. Nannih nih kan Bawipa Jesuh Khrih vel kha nan hngalh ko. A rum nain nanmah ruangah sifak ah a cang. Cuti a can cu a sifahnak khan nannih kha rumter an duh hna caah a si. Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pekpiak seh. Tuchun ah hin dawtnak kong, Pathian dawtnak kong hi chim ka duh. Le thawngṭha hi Paul zong nih fiang tein Roma ngan pahra khan fiang te chim ko. Bia hi an theih lo cun zeitindah an zumh khawh lai a ti. Bia hi thawngṭha hi kan theih hnu lawngah kan zumh. Mah nih ruahdamh in zumh khawh si lo. Le cucaah cun thawngṭha kan chim tikah a hramthawk ahcun hngalhnak le fimnak zong kha hman a hau. Makha kha hngalhnak le Pathian bia hngalhnak ca ding i kan chim chung khi a thlarau lo tiin mi cheukhat nih fimnak lawng tein ti khan ruah i thawngṭha in zaam olte cucu vei ah Satan rianṭuannak zong si kho e. Zeicahtiah cun Pathian nih cun minung a kan ser ning kha thlarau le fimnak soul timi le pumsa in a kan ser caah a dihlak te kha amah caah a kan sermi si i minung nih kan ngeihmi paoh hi Bawipa caah kan hman a herh ti khi kan zumh a hau i cu ruang zong ah cun fimnak kan timi hngalhnak kan timi zong hi kan kawl ve i kan hngalh ve i Bible hrimhrim zong hi kan hngalh a hau timi kha van chim ka duh. I. Dawtnak kong kan kal hlan ah dawtnak kong hi kan hngalh taktak nak ding ahcun zeitindah minung kan sining a si timi kha kan hngalh hmasat a hau. Cucu zei thla si tiah cun sualnak nih hin minung hi thihnak a kan pek. Minung hi misual kan si. A sual lomi kan um lo. Kan sual dih. Cu ruangah cun a sualmi cu a thi ding kan si caah sualnak nih thihnak a phurhmi cu minung a sualmi nih kan co i thlarau in thih khawh a si i pumsa in a thi khomi kha kan si. Cucu Rom a ngan paruk caang 20 le caang thum ah Rom nih fiang Paul nih fiang tein a chim. Sualnak man cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si i kan Bawipa Jesuh Khrih he aa pehtlaimi a si. A fiang tuk te u. Sualnak man cu thihnak, a sualmi cu a thi lai. Sualnak nih a hmuhmi cu kan hmuh dingmi cu thihnak a si ti kha a kan chimh i Pathian laksawng tu cu zungzal nunnak a si. Cucu Jesuh Khrih he ai pehtlaimi Jesuh Khrih thawngin kan hmuhmi si ti kha Paul nih khan fiang tein a kan chimhmi a si. Cucun Kannih cu sualnak ah a thi dingin sual ruangah a thi dingin a chuakmi kan si ti zong kha kan hngalh ding zong a si. Cucu David nih Salm 51 panga i a rak chimmi kha a si. Sual cia hrin ka si, ka nu nih a ka pawi ah khan misual ka si cang. A ti. Cucu surely I am sinful at birth, sinful from the time my mother conceived me. Ka nu nih a ka pawi ah khan misual ka si cang te. Le cucu a fian biknak cu ahohmanh a sual lo kan um lo. Hiti kan ti tikah thawngṭha sualnak kong kan chim ah khan kanmah nih zeitindah kanmah ah apply kan tuah lai, zeitindah kanmah ah khan cucu sullam kan neihter lai ti kha ruah lengmang a hau. Keimah misual ka si ti hi kan ti a hau. Ka thiam kan ti chungah khan cun Pathian rianṭuannak, thlarau rianṭuannak kan nunnak ah um kho lo. Le cucaah cun kannih nih cun Efesa ngan pahnih caang khat zongah hlan ah cun nawl nan ngaih lo ruang ah le nan sual ruangah thlarau le nan rak thi ti kha Paul nih hin fiang tein a chim ṭhan ṭhiamṭhiam. Le kha caah khan hika zawn ah kannih cu misual kan si ti fiang tein kan hngalh lo ahcun Pathian dawtnak kan timi kan caah hmual a nei ding tluk in a nei kho lo. Mu kan hrin ṭhan tik lawng ah khin Pathian dawtnak hmual hi kan caah hmual a nei kho. Kan caah khan fak ngai in kan tem khawh. Le cucu dawtnak kong kan chim ah khan cu kan dirhmun te cu nihin ah keimah le nangmah nih zei bantuk minung thla ka si ti kha kan fian hnu lawngah Pathian bia nunnak kong dawtnak kong kan chimmi hi a fiang ding a si. I Biakam Hlun hi hitin van langhter ta sila te. Bible hi Biakam Hlun le Biakam Thar ti in um i Bible Biakam Hlun hi cathiang a si ko nain Pathian nih thaw chuah hnawhmi si ko nain Jesuh Khrih kong ngai tel lo ruangah mi tam tuk nih thinlung in kan kaltak. Rel lo in kan kaltak, rel kan huam lo. A chungah hin Pathian bia a tling ko nain cu a tling komi cu Jesuh Khrih kong ai tel lo tikah zei ah rel set lomi kan um. Le cu ahcun Satan rianṭuannak a um ve. Zeicahtiah cun Pathian bia si Pathian cu van le vawlei zeizong vialte a ser i chan vialte a dih tik zongah zeitik hmanh a dong kho lo ding Pathian a si caah cu Pathian kong cu van le vawlei a sernak in Pathian a sinak le dawtnak kan timi zong kha zeitik chan ca paoh ah hin dawtnak a sinak kha kan zumh le kan pom a hau i cu ahcun ti biakam hlun kha kha bantukin kan hmuh men ahcun biakam thar kha kan kal tikah biakam thar lawng kha kan caah a tling hlei lai lo. Zeicahtiah cun Pathian bia kha biakam hlun in kan zoh ṭhiamṭhiam kha hau. Dawtnak minung kan si ding ahcun dawtnak kan timi hi minung sining bakin kan zoh ahcun te dawtnak kan timi hi dawhawh khi ruang a um luang ruang lawng ah khin kan neih cu condition a um lawng ah khin dawtnak he kan cohlan cu a si tiah kan ruah cu. Tahchunhnak ah minung kan i dawtnak in cun nu le va zong a si ah hawi le kom dawtnak a si zongah cucun chungkhar i dawtnak si zongah nu le fa pa le fa i dawtnak kong si zongah kan i dawt lawng ah khin dawtnak a um. Kan i dawt ti lo ahcun dawtnak kan timi kha tlau. Ngaknu tlangval ai duhmi kha nan um pah ko lai cu. Salo ma? Ngaknu tlangval ai duhmi zong kha i dawt ti lo khawh a si zeicahtiah cun minung dawtnak si caah a si. Ngaknu tlangval zong nih nan i duh tikah cun dawtnak cu dawtnak taktak in i dawt kha hau i cu tikah kha bantukin dawtnak kan timi kha vai ah minung sining a langhter khawh ve menmi cu minung tuahsernak a um tiang lawng kha dawtnak kha a um kho i minung pakhat nih a dawtmi zong kha respond an pekmi kha dawtnak a si a tlin lo a duhning tlin lo cu a kal ko le kha kha minung dawtnak si. Asinain Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai si. Profet Hosea kha Pathian nih dawtnak Pathian a sinak langhternak ca ding ah hin Israel mi cung i dawtnak langhternak dingah hlawhhlang nu a simi Gomer kha ṭhit a fial. Bawipa nih a ka thawh i, Bawipa, keimah nih Israel mi hna cu pathian dang kha an biak hna nain le siasal pekchanhmi mitsur car changreu thlum kha an duh nain ka dawt ṭhiamṭhiam ko hna bantukin va kal law midang nih an duhmi va cung paduhnu nu pakhat cu va daw tuah tiah a ti. Ruat hmanh u, Pathian kha profet Hosea sinah hlawhhlang nu a simi kha va daw tuah, nupi ca va ṭhi ti cu. Minung sining ah cun hlawhhlang nu cu zeitin he si khawh lai tiah hei ruah ding bak khi a si. Ho nih dah hlawhhlang nu a si? Minung sinak in padang a kai komi nu cu zeitindah ṭhit khawh lai ti ding bak a si. Sinain Pathian nih dawtu a sinak kha phundang in profet Hosea sinah khan a langhter. Cucu Hosea nih cun hlawhhlang nu simi Gomer cu a ṭhit i fa zong pahnih an nei, fapa pakhat le fanu pakhat an nei. Le hihi Pathian nih langhter duhmi cu Israel mi nih a thimmi hna miphun nih an ka kaltak i Pathian dang an zumh ko zongah keimah nih cun ka dawt peng ko hna ti kha a si deh. Hlawhhlang nu tiah kan ti ko hnga nain ti hlawhhlang nu dawhawh Jericho khualaknak dingah Pathian nih a hmanmi si ko kha. Si lo ma? Hlawhhlang nu. Pathian nih cun mi paoh hi hman a kan duh. Ka santlai lo, zeihmanh ka si lo tiah i ruah khawh si. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun nangmah hman an duh, keimah hman a ka duh. Mi zei paoh hman a kan duh. Jesuh Khrih nih a sual lio an tlaihmi nu a hmai an van chuahpi tikah Judah phung ning in cun lung in cheh i kha nu kha va cung in pai duh i padang a kaimi si caah thah ding bak a si. Jesuh nih cun cu nu ṭhiamṭhiam hlawhhlang nu ṭhiamṭhiam cu kei zong nih sual kan phaw ve lo, a sual bel va sual ti hlah a ti a kalter. Cucu ruat hmanh u law Zeitluk in dah Pathian dawtnak kan timi hi minung nih kan hngalh khawhmi le minung nih kan ruahmi dirhmun he ai khah ṭung lo, ai dan tuk ṭung ti kha hika hin kan hmuh khawhmi si. Le zeiti si hmanh ah dawtnak kong tam deuh kan theih khawhnak ding ah hin Kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih fiang te a rak chimmi cu nawlbia ngan timi kha chim i cu nawlbia ngan tiah a rak timi cu Matthai 22 le Marka 12 le Luka ngan pahra khan a rak chim i cu nawlbia ngan cu Biakam Hlun ah Deuteronomy a ngan paruk caang nga in caang kua ah hin ai ṭialmi si. Kan hnu zarh ah khan kan hnu thawngṭha ka chim ka chim cangmi kha si. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Cun nihin ah kan pekmi bia hi na lung chungah na riahter lai i na fale hna kha fel tein na cawnpiak hna lai i na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chim lengmang hna lai. Cun na kut ah chinchiahnak caah na ṭem chih hna lai i na mit le na mit karah hmelchunhnak caah a si lai. Cun na inn i innka tung le na kutka hna cungah na ṭial hna lai, a ti. Cucu Pathian kha na thinlung dihlak, na ṭhawnnak dihlak le na ruahnak dihlak in na dawt lai timi kha hngalh khawh ding, rel khawh ding in kut zongah khoika paoh ah inn ka tung zongah inn ka ba zongah ṭial i chiahmi bia kha nawlbia kha dawtnak nawlbia kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chim ṭhan ve. Cu a chim ṭhan tikah cun a rak timi cu zeidah a si? Cu nawlbia cu Na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na dawt lai ti hi a si. Moses nawlbia vialte le profet hna cawnpiaknak vialte cu hi nawlbia pahnih chungah hin aa khumh dih a rak timi kha dawtnak kong kha nawlbia chungah cun Moses nawlbia chungah cun a van i ṭial tikah Cu dawtnak nawlbia tu cu khati bantukin khi zei kan ti lai vampang cungah ṭial in innkaba zongah ṭial in mah pum zongah kan ṭial tung ko hmana in cu nawlbia kan timi cu nangmah le keimah thin le lung thlarau ah ai ṭial khawh lo ahcun nawlbia sawhsawh si. Hika hin ca kan ṭialmi hi Pulpit ah kan ṭialmi hi fiang tein kan zoh ahcun Hebru a ngan 12 caang hnih a si. Jesuh Khrih kha fek tein i tlaih chih, i zoh chih ti si. Kan ṭial ko nain Jesuh Khrih zoh chih kha mahi ka cung i ai ṭial ruangah kan i zoh chih kho lo. Sinain zoh chih a hau tiah a kan chimtu lawng si. Cu bantuk cun Bible chungah biakam hlun si zongah biakam thar si zongah hi dawtnak kong hi hmun tampi ah ṭial a si ko nain kanmah ngaingai nih cu dawtnak kan timi kha kan Bawipa Jesuh Khrih dawtnak lawng ah a tling ti kan hngalh i kan zumhmi kan pommi kan i nunpi lawngah dawtnak a si. Nawlbia in velngeihnak nawlbia ah cucu a van i thlen ning kha biakam hlun kan timi kha kan hlaw lai lo kan ti ko nain biakam hlun i chim lengmangmi bia kha biakam thar ah a takin a hong cang i cu dawtnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih khan a rak chimmi cu a si. Le cucaah cun dawtnak kong ah cun minung dawtnak cu Greek holh in cun phun thum in an chim i cucu eros timi atu kan chimmi nu le va i dawtnak, nu le pa i dawtnak, mu storge timi chungkhar i dawtnak, nu le pa, pa le fa i dawtnak, philos hawi le kom dawtnak. Cucu minung dawtnak phun thum. Cu hna cu dongh a hmangmi dawtnak kan timi kha si. Pathian dawtnak kan timi cu agape dawtnak kha a si. Cu agape dawtnak tu cu Johan thawngṭha ngan paruk Sorry, Johan thawngṭha a ngan pathum caang 16 Pathian nih vulei a dawt hringhran caah fapa ngeihchun te kha pek. Cucaah mah zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei lai tiah a timi dawtnak Pathian nih minung a kan dawtnak nangmah le keimah a kan dawtnak kha si. Cucu Pathian nih nang le kei kha a kan dawt hmasa caah khan kannih zong nih hin Pathian he kan dawt khawh ve nak a si ti kha Cathiang kan relmi kha si. Kan zoh deuh ahcun Johan nih cun ti Gospel hi Johan he ṭial i cakuat pathum khi ṭial i biathlam khi ṭial. Johan nih Johan nih cun a uar bikmi cu dawtnak a si. Tuchun ah hin Johan nih a ṭialmi ca kha kan chimmi si. Le khati bantukin hi dawtnak cu Pathian nih a kan dawtnak cu Jesuh Khrih Fapa pakhat ngeihchun te a kan pek i zungzal nunnak kan ngeih khawhnak dingah kan ca i vailam i thi i teinak he a thawhṭhannak a zum i a cohlangmi kan caah khan cucu dawtnak kan nunnak taktak ah a canmi kha si. Cucu Profet Ezekiel nih a ngan 36 a hme 26 ah nunnak thar thlarau thar kan pek hna lai a rak timi kha kan Bawipa Jesuh Khrih a tling. Jesuh Khrih kan zum tikah kan thinlung ah cu dawtnak cu kan thinlung ah a taktak in kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan pekmi kha ai ṭial hnu lawng ah hin kannih cu Pathian dawtmi fa kan sinak a hngal i a temtu kha kan si. Cu dawtnak kan neih hnu lawng ah hin kan nunnak ah hin thlennak caah ṭhawnnak a um. Dawtnak Jesuh Khrih dawtnak hi kan nunnak ah nawlbia vialte tlinnak si caah dawtnak kha kan neih lo ahcun te kanmah ah thlennak um kho lo. A cheukhat nih cun pumsa duhnak in maw din einak maw siloah nunzia thiam lonak zong i tei khawh lomi kan nei lai. Kha vialte zong kha hi dawtnak taktak kan nunnak nih a tem tik lawngah power of change timi kha thlennak a um. Hi dawtnak a ngeitu a hrin ṭhan taktakmi cu i thlen lo awk ṭha lo. Kan i thlen lo i kanmah kel peng kan si ahcun kan zumhnak kha zoh ṭhan a hau. Cucun hi dawtnak cu Paul zong nih khan zeitindah a rak ti? Zeihmanh nih a kan ṭhen kho lai lo tiah a rak timi kha si. Hi Jesuh Khrih dawtnak he cun i ṭhen khawh ding kan si lo. Zeicahtiah cun dawtnak kan timi kha fimnak zong a simi si lo, kan thiam ruang zong a si lo, cucun kan tuah khawh ruang zong a si lo, minung nih kan thil ti khawhnak pakhat hmanh ai tel lo. Pathian nih a dawt hrimhrim a kan dawt i Hosea sin i a langhter bantuk khan kan phut ruangah si loin dawt awk tlak lo kan si lio zong kan dawt ko hna ti langhnak ca dingah kan sin i ai phuannak a si caah hin Paul nih Rom ngan pariat a chim bantukin hi dawtnak hi cun ahohmanh dah kan ṭhen kho lai lo timi kha dawtnak hi cu ṭhen khawh si lo. Dawtnak ka ngei, Jesuh Khrih dawtnak, Pathian dawtnak ka ngei ti ṭung i tuahnak hi pakhat hmanh a langhter lomi cu dawtnak cu chim hlah usih maw a theihfang kan theih i kan nunnak taktak ah a um lo tinak a si. Le cucaah van zoh deuh a haumi cu dawtnak kan timi cu Pathian sin attribute ti si le Pathian sinin a chuakmi kha si le minung sin a chuakmi si lo i minung nih kan neih khawhmi dawtnak cu kan chim cangmi kha si le Pathian sin i a chuakmi dawtnak tu hi kannih caah cun nihin ni ah kan dihlak caah zungzal in vulei kan nun lio zongah thanuam lawmhnak kan neihnak si. Cucun kan nun chungah hin hi dawtnak agape timi dawtnak hi kan i nunpi lawngah hin vulei ro hi a co kho ding kan si. Vulei ah lawmhnak taktak a ngei ding kan si. Vulei hi mu kan zoh a si cun kan vulei caan zong hi minung kan chan hi a tawi ngai cu mu 70 80 kha pin kha cu mi tampi nih kalmi zong si lo mino nan si lio caan zong Bible nih Na no peng lai lo an ti ko hna cu mu. Si lo ma? A no peng lo dingmi mino upa deuh zong thazaang ka ngei peng lai ti awk ding mino minung upa nan nei peng lai lo kan nei peng lai lo. Kum upa nih kan nunnak a dih caan um lai. Vawlei cung kan nun chung caan tawite hi zeitindah ka hman? Pathian dawtnak tel lo hin vawlei ah hin nuamhnak taktak ka nei kho lai maw? Chungkhar zongah i dawtnak um lo hin vawlei hi a nuam tiah a ti kho ding kan si lai maw? Kan si lai lo. Zeicahtiah Khrih dawtnak lo in cun minung kan nunnak cu a nuam kho hrimhrim lo. Le cucaah cun dawtnak kan timi kha agape timi dawtnak kha Pathian nih cun a kan dawtnak cu si. Khakha Johan thawngṭha ngan pathum a hme 16 kan chim cangmi kha agape dawtnak cu si. Cucun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a thawh ṭhan hnu i Peter le hawi le minung pasarih ngatlaih an kal hnuah Peter he an chawn auh ṭhan kha Johan fapa Simon na ka daw maw ti biahalnak kha Pathian dawtnak agape timi in a hal. Pathian nih kan dawt bantuk hin na ka daw maw ti khi si. Peter a lehmi cu philos hawikom dawt in kan dawt. Jesuh nih a voihnihnak a hal ṭhan. Pathian dawtnak agape in na ka daw maw a hal ṭhan. Peter nih hawikom dawt in philos in kan dawt a ti ṭhan. Jesuh nih a voithumnak a halmi cu hawikom dawt in ma na ka dawt, hawi le kom sawh dawt in ma na ka dawt. Pathian fapa ka si ko ṭung, Pathian fapa a simi hi hawikom na ngatlai hawi bantuk sawt ma na ka dawt ti khan ka si. Peter nih a si Bawipa kan dawt a ti le cu zong ah cun Peter nih hawikom dawt in kan dawt a ti ṭhiamṭhiam. Le hi lio caan ah Peter tu cu a ngaih a chia ve, a mitthli tla ve. Zeitindah Jesuh Khrih na thihnak ka thi lai rak timi pa voi thum tiang tiang hi pa hi ka hngal lo ar voi khat a khuan hlan ah voi thum tiang ka hngal lo na ka ti lai na ka hlawt lai a timi bia a thei ṭhan i Peter nih Jesuh Khrih voi thum tiang tiang a halmi kha a thinlung na tuar i a ngaihchia. Hi dawhawh Thlarau Thiang in Jesuh Khrih nih Peter kha a auh ṭhan i mi tlaitu taktak ah a sernak si cu. Cu pin in cun Thlarau Thiang in ṭhawnnak Peter a ngei i Pentecost ni Thlarau Thiang a tlun khawh hnu i thawngṭha an chim tikah cun Peter te hna bia cu zei bia an chim paoh ah Thlarau bia a si. Minung thinlung ai thleng thluahmah i ni nikhat ah zumtu thongthum tiang tiang hmanh an chuahnak si cu. Cuka hrawng vialte cu Holy Land kal ahcun a hmunhma vialte cu a hmun. Peter te Jesuh te pawl pumsa in vawlei an um lio hmunhma cu a hmun. Minung thong nga rawl an peknak hmun zong a hmun. An pek lio kan hmu hna lo nain a vulei a hmun ko. Le cucaah dawtnak kan timi le Jesuh Khrih na kan cawnpiakmi le Thlarau Thiang taktak a tlun i Pentecost ni Thlarau a tlun taktaknak kong kha kan zoh ahcun a taktak lawng te si dih. Minung kan nunnak chan kan neih chung caan te hin hi Khrih dawtnak hi hi tluk in vailam cung a har bikmi thihnak tuar in an khamh i a ka khamhnak hi zeirel lo maw kan um lai, let lo in maw kan um lai? A dawtnak hi a sawsawh maw kan ruang hnga? A donghnak caah van chim ka duhmi cu aka phawt ṭhiamṭhiam in ṭialmi mikip nih a chim kan thiam i sermon kan thiam tuk nain kan nun hleng lomi si. Cucu Korin kuat khat a ngan 13 caang linak i dawtnak kong Paul nih a chimmi kha si. Kan chim tawn kha mu. Johan thawngṭha ngan 16 cu Pathian nih vawlei dawt tuk hringhran caah fapa ngeihchun te pek ti kha si. Sermon a nei lomi in an chim cemmi Bible caang a si ti si cu. Pathian bia nun ṭung lo i thawngṭha chim fial ṭung i cucun khi bia sawhsawh in chim awk a ṭha cemmi bia a kan dawt vailam cung a kan tlanh i ti i a kenkip lo i khi ka hrawng vialte chim i dawtnak kong chim i si nain a chungah dawtnak um hleng lo. Khakha dawhawh mi tampi hna nih kan nun chungah van i zoh a hauh tawnnak si le atu zong hi hi Bible cang Korin kuat khat a ngan 13 dawtnak kong zong hi mi tampi nih kan chim i hi pin lei ah hi Bible cang a chimmi nih cun ruah bu tein chim usih mu. Kha bantuk sawm in chim lo dingin sinain atu ahcun makha Bible caang in dawtnak caminpuai kan van tuah ta lai. The test of love mu dawtnak kha kan van zoh ta lai. Cu dawtnak cu Pathian dawtnak si caah cu dawtnak cu thlachiat a ruat. Na nunnak ah thlachiat ruahnak na nei maw ti kha rak thei tuah. Love is patient. Mi cungah zaangfahnak a ngei. Kan lang maw? Aw kha khan lang ko te. Mi cungah zaangfahnak a ngei. Love is kind. No. A hna chuak lo. It doesn't envy. Mi hna a chuak na si rih maw? Pathian dawtnak ngeimi cu an hnah chuak ti lo. Mi thil an hngar ti lo. A lung a puam lo. It doesn't boast. Aa phorhlaw lo. It is not proud. Dawtnak cu tlabulbal in khua a sa lo. Tlabulbal ti bang hna cu kan fale nih nan thei bak la lo. It does not disorder others. Ti kha tlabulbal si. Midang kha upat zong a nei lo. Amah duh paoh pi in a um ko ti khi si. Mu. Amah zawn lawng ai ruat. It is not self-seeking. No, a ruat lo ti si. Oh, amah zawn lawng a ruat lo ti kha si le mu. Amah zawn lawng khi thil ṭha ruat lo. A thin a tawi lo. It is not easily anger. Mi cheukhat pawl kan thin a va tawi tuk ning he. Thin tawi tuk mi Khrih nei lo mi dawh kan si cu. Si lo ma? Thin hang cian dawh kan zuan peng cu. Zia chungah ummi Khrih cu thidan bal ṭung lo. Na chungah ummi Khrih cu zia thidan bal ṭung lo. Thinhang buin hawi le kom hna chawnh len ding si ṭung lo. Si lo ma? U le nau hna, nu le pa hna, thinhang buin en len ding kha a um lo zeicahtiah Jesuh Khrih zumtu kan si. Palnak kha ai cinken peng lo. It keeps no record of wrong. Mi an palh ti peng kha Bawipa chung i a ummi nih kha cun na ngeihmi Jesuh nih cun na ngeih taktak cu a duh lo, a duh lai lo. Midang kha fak kha hau, midang an ṭhatnak kha kawl khawh chung kawl a hau. Bia chim tik zongah negative rumro in chim peng ahcun Khrih thinlung kha ka chim lo ti kha kan i theih a hau. A thin a tawi lo, aw kan chim cang. Biatak tu ah khan aa lawm, but rejoices with the truth. Aw cunglei kan van chim lomi kha dawtnak cu midang sualnak cungah khan diriam in um lo timi kha love does not delight in evils. Mu midang dawtnak midang sualpalhnak chungah khan a diriam lo. Minung kan sinak hin ti midang khi an va sual palh le vanchiat na an ton maw pakhat khat thil ṭhalo an ton maw khi ningcang lo an um tikah lung a awi men mi cu zumtu nun a si lo cu zumtu nih cun zaangfahnak thinlung tu an ngei cu dawtnak cu a lung a dong bal lo it is always protects zumnak a ngei maw always trust ruahchannak a ngei always hopes a lung a sau a thin a fual always persevere mu khakha si le a donghnak ah dawtnak cu dongh a thiam lo dawtnak cu Pathian i zeitik paoh ah dong lomi zeitik chan paoh ah dong lo dingmi Pathian vulei serka in lung a dong bal lo ai thleng bal lomi Pathian si ruangah dawtnak kan timi Pathian sin a rami a dong khomi si lo. Le tu chun ah hin a si kun ahcun kannih caah hihi zeitindah kan test kan tuahmi hi dawtnak caan puai hi hmat zeizat hrawng kan ngah hnga? A dihlak hna in ngah lo hna kan sual lai ma? Kal ṭhan in kan chim hmasami misual ka si tiin kan a thok ṭhan a hau maw? Hrinṭhannak kan timi cu misual ka si ti in i thawk i Jesuh Khrih dawtnak, Jesuh Khrih vel ah kal dawh si cu. Cu nun cu dawhaw hi dawtnak theitlai ah hin a tlaimi si cu. Thlarau uar ngang zongah hi dawtnak ngeih lo khawh si. Bible caang thiam tuk zongah hi dawtnak ngeih lo khawh si. Cucun hla he sak khawh ngai zongah khan hi dawtnak ngei lo khawh si. Sinain hi dawtnak ngei hnu ahcun hlasakmi zong kha ṭhawnnak a um. Nan thiam deuhdeuh. Cucun thawngṭha chimmi zong kha nan thiam deuh. Nan tuahmi paoh ah khan hi dawtnak le cun a dawh hrimhrim an dawhter hna. Dawhtak ngei lomi cu dawh khawh bak si lo. Minung cu kan thin han lio ah khin kan i dawh bak lo cu mu. Jesuh Khrih dawtnak cu pumsa zong i dawhnak, thlarau zong in dawhnak a si. Korin kuat nih a ngan pariat hi kan van donghnak kan hman lai. Phung zeihmanh kan chiahpiak hna lo, sihmanhsehlaw midang nih zeitluk in dah bawmhnak lei ah an lung a thawh ti ka langhternak nih hin nan dawtnak hi a tak maw tak lo ti fianter sehlaw ka duh. Nannih nih kan Bawipa Jesuh Khrih vel kha nan hngalh ko. A rum nain nanmah ruangah sifak ah cang. Cuti a can cu a sifahnak khan nannih kha rumter an duh hna caah a si. Nihin ni ah Laimi hi dirhmun kan um hi Jesuh Khrih ruang dawh a si cu. Malaysia khan zei bantuk case nan in ṭial zongah khan ralzaam in ka nan qualify dan pha ko. Makhanak khan kannih cu Khrihfa kan si caah hremmi kan si ti i rak chim lengmangmi bia kha dawhawh. Jesuh Khrih zumtu kan si caah Kawl ralkap nih a kan hrem. Annih cu Buddha biaknak a ṭanhmi an si caah kannih Khrihfami a kan duh lo i cu ruangah cun hi dirhmun kan pha, kan zaam, kan khua, kan ram kan hngak ngam ti lo timi nih khin dahawh case nan ṭialmi kha zeiti paoh nan ṭial zong khan a van bawmh i aw Jesuh Khrih a zummi an si i Pathian a hngalmi an si, Khrihfa an si. Hrem an tuar, religious persecution ruangah hika hmun an pha ti kha case kan ngahnak si cu. Cucu biatak ah cang seh kan caah mu. Kan rak ṭial sawhsawh si hlah seh. Le cucaah cun hika zawn kan chim duhmi cu hi tluk i vulei lei zong i kan rum hi Minung sinak in motor ṭhaṭha le cucu inn ṭhaṭha le ai daw tukmi thilri hna kan hruk khawh i duhtawk in Lairam le ah Lai thil hna kan cawk khawhmi hi zeitluk in dah Pathian a ṭhat. Kan hnu ah ka chim cang, kei bang hna cu suit pakhat he bak hika thongkhat zakua 90 kum khat ah Princeton ka phak ko cu. Suit pakhat bak lawng hi kalnak ding ah ka nei ko cu. Zei ka cawknak pe ka nei lo cu Kawlram ah cun lo ma. Bek pakhat kai ken ko. Cu bek pakhat kai ken i a ka dongtu pa kha admission director pa si. Hong ka don khon na bek ne te bek dang ka nei lo kei lawng si. Hi bek fate nih ka thil a tlung. Mirang cu hika nan rak na um hnu aho paoh zong vai ah Spirit airline kal hna cu kan duh tawn lo he mu bek hna a kan chat lengmang kan ti le mu. Cucaah cun thilri tam tuk kan nei cang i kan professor pa Princeton kan professor Dr. Furuya nih nan hon ka hin cun zeihmanh nan nei lo le hi pin ah cun nan lungre theih dingmi cu zei deuh hi dah kai hruk la timi kong ah nan lungre thei cang la rak kan ti. A si ko tio. Nu khomh kan tlai pah tawnmi zong he zei deuh tak kai hruk la timi dawh si pah ko cu. Si ko lo ma? Pathian thluachuah ruang dawh si cu. Zei paoh hi Pathian thluachuah lawng tein a ra dih. Le cucaah cun Pathian thluachuah ruangah pumsa in kan rum. Cucu Jesuh Khrih nih vailam cungah fahnak, thihnak, a fak bikmi harnak a tuar i kan caah a rummi Pathian si ko nain kan caah sifah a tuar ruang a si. Cucu kan rumnak pumsa le thlarau in kan rumnak a si. Tuchun ah hin Pathian nih kan nunnak ah hin a thlarau thiang in a dawtnak taktak a ngeitu zumtu ah kan canter selaw cu dawtnak chungah kannih zong thinlung tak tein pil lai zuammi si selaw hmailei kan nunnak cu Rethei tuk in kan chimmi minung nunnak nih a chuahpimi kha stress a tam tuk i depression zong a chuahter tuk i hi pin le cun kan stress le kan depression le kan ingpuannak vialte tlau dih cang selaw lawmhnak, daihnak, lungthanuamnak, lungdiremnak te he a nungmi zumtu kan siter hram ko seh. Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pek piak.